lo que acabo de encontrar. Miren este jaspe. Miren lo que hay aquí. Y este es el Californian Jade. Así se le conoce a esta piedra verde aquí en California. El jade californiano. Que no es jade, pero es una piedra verde muy bonita. Aquí hay bastante serpentina. Miren esta piedra roja que encontré. Miren, aquí hay una calcedonia.
que me llamó la atención desde hace rato